Ti Masakbayan. Ti napalabas, impakaamu dasani kan alaya tinapasamak iti Students Affairs Office. Kat dita, pinayabanda ni Abi, kat kinasarita ni Mrs. Gamboa. Naglabas ti bulan, kat nagturpos dasani kan alaya. Nagtake daadagos iti board exam, kat magagaran dagiti naganak ni alaya, ang makaamu iti resulta. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas na pauluhan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Mubilang tasaan ka makapasa iti board exam mo, di agretay ka manan inton sumaruno pa nag-exam ha. Suportaran da ka kani mamim. Pudno dayta, iha. No kayat mo, da kami timangkita iti resulta. Tapno saan ka nga agdandanag. Mami, Di ka agdanag. Saan da ka nga ungtan, no bilang tasaan ka makapasa. Isuad na kami lang ang timang kita, iti resulta, iha. pudno ka di dahitoy. Mami, Daddy, nakapasaak iti board exam? Wan, iha. Puno tinaamwam. Talaga nakapasa ka iti board exam. Kung nagtumat ngamin kan ka, iha. Think positive. Ita, may sakan a licensed professional teacher. Diyak ka mo ti sawak, Mami. Daddy, kasladyak pa'y lamamati ang nakapasaak iti board exam. Kasano nga ita, iha? Sa dino ti pangisurwam apagadalan. Padasag ti agaplay iti maysa nga SPED Center, Daddy. Bareng maawat ak ijay. Nanan, itata nakapasa akon iti board exam. Agsapol akon iti trabaho. Kaya't kung tiagisuro. Sikalat tati makaamaw, anak ko. Kumusta mo't ngay ni Alaya? Nakapasa ka di mo't laang. Una na, madamamot nga agsapsapol iti trabaho na. Maragsakan na para kada kayo ka ni Alaya, anak ko. Agpada kayo na nabaligi iti biyag. Agyaman ak una iti sagot mo kanyak abag, Aliyah, friend. Magusto ak launa iti regalom. Ni Mami ti nagpili iti dayta abag. Ngam siyak ti ng bayad. Talaga nga inyurnungak dayta para kan ka, friend. Ay na, you're so sweet at talaga, my friend. Iso a love na love ka. Uray siyak mat, friend. Love na love ka mat. Thank you for being my best friend. Sapay ko ma, tawan to ti agbaliw. Nga oray no agpadat anton a professional. Apay ko mamot nga agbaliwak ngay. Awan mo ti maipanakkel ko. Ken uray anyapay ti maragpat ko iti biyag. Si Kantolata ti best friend ko, Aliyah. Adda ka mo't gayam dito'y salas, Herman. Awan ka diti sarak mo ita ijay radio station? Awan, tanaglibak pang laang iti trabaho. Gaputa kayat kayo amakadwa iti anak ta. Manipod dito ayanta. Nalawag ang makita ta ni Alea. Bising agar aramid iti report. Hun nga rod, bisi launay iti trabaho na. Dandanid di pa yan rumwar ang makipulapol kadag iti gagayim na. Nagasat ta iti anak akas ken ni Alea. Gaputa nagagat ken nasayaat ti panagpuspuso na. Talaga nga aramiden na ti amin tapno matulungan na dagiti estudyante na. Hello, Mrs. Gamboa. Nakaawag kayo, mat. Ma'am Aliyah, kumusta kan? Nasayatak latamat, madam. Makumiko iti trabaho. Kas SPED teacher dito'y lugar mi. Nakaawag gaputa kayat na ka makasarita diti universidad. Mabalin mo ka diti ag-travel, no may ditoy? Wen madam. Inton bigat matlaang.
Agbiyahe ak nga umay dita universidad. Good. Sige, awagan na kadagos no bilang taadakan dito universidad. Iti kasta, masabat ka adagos. Sige, madam. Makabanlog tagmalmal na matrabaho. Agdiretso akbit iji palengke sa kagawid. Siyak man lang ti gumatang iti stocks iji balay. Iti kasta, saan na marigatan ni nanang. Adda babayan nakatakder iti ruartigit iti pagadala. Aglakla ko iti fishbowl. Kanda duma pa merienda. Kas na mailasin ko ti rupa na. Ay, pasit ka man. Pambarak ka gumatang itila ko na. Si kakadingag pa'y suday taabi. Dandan hindi ka nailasin. Sani? Uwen, siyak da ito eh. Tisigod akaadalan nyo ka ni Leia. Apay ngaglakla ko kaitan. Di mo ka din tuloy tinagadan? Saanan? Gaputan, nasikugan naktisigod akaayan ayat ko. Saan dak mo ten a pinagadal dagiti dadakkel ko. Gapu iti nalaos agura da kanyak. Idinaamuan da dagiti madi nga aramid ko iti universidad. So nga ito, kasto iti nagbanaga. Una yan. Kita man ang talaga tibiyag. Damag ko. Kat nakapasan ni Alea iti board exam. Mababainak kadagiti inararamid ko kankwana. No bilang tagsarita kayo. Ibagam kankwana ngagkidkidawak iti pamakawan. Kadagiti nagmamadi nga impakpakita kankwana idi. Mami, Daddy, agbiyahiyak ita. Inawagan nak ngamin ni Dean Gamboa. Kaya't da ka no makasarita ija universidad. Ne, apay ka no iha. Anya ti bagada. Diyan ka mo, Daddy. Maamuak ka no, inton makasangpetak ijay. No kasta. Kuyugan da ka nga rod amapan ija iha. Iti kasta, saan ka mabannog nga agbas? Uray saanan, Daddy. Kabailak matiag biyahe asisyak lang. Mabannog kayo lang. No kasta nga rod. Antoy. Awatem da ito akwarta. Tapno da paggatang mo iti balunam nga agbiyahe. Ket apaman na makadanon ka iti universidad. Awagan na kami adagos ka ni Mami. Okay, Daddy. Nagdalos mo tanda ito'y sigod nga apartment ni Alaya, nanang? Ada ka din kabarbarong agabang dito'y? Saan mo kadipay nga amaw, anak ko? Umay dito'y ni Alea. Gapo ta pinayaban ka no ti maysa nga admin ti universidad. Aya. Awan mo timbagbaghan na kanya. Ay, abang ano nalipatan na ka nga inawagan. Undaw hitayon idi inawagan nak. Tinasayaat ay awagam laangan. Damagam no sa dino abanda ti ayan na. Tas ti kalaangan ti mangsukon kankwana. Apay adi mo yung bagbaga kanyak. Amapan ka iti universidad. No saan pa'y nga yung baga ni nanang. Diyak pa'y naamuan. Pasensya kan, no saan ka naawagan. Agap apurak nga minan apimanaw ita ijabalay. Apay nagtaktak ka pa'y langan ng sukon kanyak, Sani. Narigatan. Ang mga no makasalaw ka pa iti barumbado dito terminal. Ala, intabi iti coffee shop. Di ka na yung napapapanantay di. Di kagdanag. Ilibre ka. Sige kayat ko launay dayta. Nang runa kat ilibre na. Pagyamanan mi unay, gaputapin at gam adagos ti awis ti universidad nga umay ka ditoy, Ma'am Aliyah. Pakaragsakak unay ti makaumay manan dito'y universidad, ma'am. Kasla kaano lang idi estudyante ak dito'y. Ita, may sa ako na professional. Kat ulit-ulitak ti agyaman kada kayo, iti panang suportayo kanyak. Iso pinaayabanda ka ditoy. Gaputa ka sa pulan ti universidad ti mangisuro iti kurso nga special needs education. Kat gaputa cum laude ka.
Ken may sa ka kadagiti nagtap iti board exam, mamati ti universidad akabailam ti mangisuro, Aliyah. Pudno ka di daytoy, ma'am. Kaya't ti universidad amang isuroak ditoy. Ang, ma'am, adda amak ko. Amangan no saan ko amaaramid anaimbag ti responsibilidad ti maysa nga instruktor. Gapo iti kasasaad ko. Kasi tinakunak, mamati kami iti kabailam. No bilang tamarigatan ka, ada kami laang dito ya mangigiyakan ka. Basta ibagamlaang dagiti concerns mo. Agyaman ak una iti panagtalagyo kanyak, madam. Sige, mangisuro ak nga rod iti kurso nga special needs education. Sani, amom ka di anabayagan amadmadlaw ko kan ka daytoy. Ha? Anya ti madmadlaw yo kanyak, nanang? Nakaragragsak ka. Kanayon ka anak kaisam ita, tamakit kitam di Alea. Ibagaman kanyak ti pudnaw anak kaw. Adda ka di talaga panagayat mo kan kuana. Tangay, nagulit kayo, nanang. Ibagakon ka na kayo tipod na. Nabayagan nga gayata ka ni Alea. Angam, iso na lang tamabainat. Gapo tabak nang da. Idinto tamarigrigat tayo laang. Kunak tupay ka, husto talaga ti atap ko. Mala, ay ka padasam ti agdaton kan kuana. Adaan kayo mutan iti husto nga edad. Anya kay ti ammom, amanga no adamot pa naggusto na kan ka. Saan kayo ka di nga gungat? No, may sabulsak ti maasawak no bilang, nanang? Taapay kumamot nga agungutak. Iti kabayag ni Alea nga agdagdagos ti apartment. Nakita ak no kasano ti kinasingpet na. Uray no saan na makakita. Ammo na ti agbalin nga independent. Isu nga awan nga ro ti rason, tapno saan ko nga ayunan ti relasyon nyo. No bilang laang anak ko. Alea, iha. Mano atawanin ang mga sursuro kay ti universidad. Nakapagmasteral ka maten. Awan ka di pa'y planom ang maki-boyfriend? Saan aday ta maki-boyfriend ti aday iti panunot ko, daddy? Amangan no makasapulak to lang iti sakit ti ulok no bilang. Iha, saan nga amin na lalaki kat sakit da iti ulo? Apay ni dadin, nasingpat mo't. Sa anak ang nagparikot kan kuana. Kasanungay, lumay sa ka dagiti gagayem mo, kahit anda pa naggusto na kan ka, iha. Di mo kanilat ta kayat? Basta lakit di maaklon na ti kasasaad ko. Sige, maki-boyfriend ak, daddy. Ngam no saan, aklo naglatan nga agbakbakit akong abalasang. Nagadumatan dagiti ginatgatang mo apasarabo para kanya Aliyah, Sani. Sana all inspired. Saan nga mo ni Alea? Gadak dito yung lugar nyo. Kaya't kung amin nga isurprise, tigayam mo. Ibagam ka din tipod no amarikrik nam kan kuana. Una na. Makamuditan na mapayak. Ti importante, maibagak ti ayat amarikrik na. Ala, umay ka nga rudan. Sumuro takmat amapan iti balayda. Sigurado ang maragsakan dayjay, no maamuan na nga adda ka. Daddy, ada ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Sakbay asumrek kayo iti trabaho. Anya day ta, iha. Ibagamlaeng. Daddy, itataumdasan ti ornong ko. Mabalin ko mat siguro man ang ti agadal. Nabayagan na pinampanunot ko dahi ti abanag, daddy. Kan talaga ngamin nga arapaap ko daytoy. Sipod ubingak. Anya ka di akurso ti alaeng manen, iha. Ibagamlaeng. Tanakasagana kami akanayon at tumulong kan ka. Nga uray kunam, nga umdasan ti ornong mo.
Kayat ko ti agadal iti kinaabuga siya, Daddy. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawa sa napauluhan. Panagpursigi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.